Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Pak, nama Siang. saya Titis Tegar Prakoso, mahasiswa Politeknik APB Jakarta, program studi manajemen pemasaran industri elektronika, kelas NTE 2002. Ingin bertanya-tanya sedikit mengenai produk kulkas yang Bapak miliki ini, yaitu kulkas Aqua AQR D275R ini Pak. Sebelumnya saya boleh tahu siapa nama Bapak? Nama saya Harja. Bapak Harja ya? Iya. Usianya Pak? 45 tahun. 45 tahun. Baik, untuk tinggalnya di mana Di Pak? sekitar Cipedak, tepatnya Jalan Jambu 2, RT 7 RW 2, Oh, baik. Jagakarsa. Baik, Pak. Untuk pekerjaan Bapak sendiri apa Pak, kalau saya boleh tahu? Saya staf engineer IT di perusahaan swasta. Untuk kebiasaan Bapak sehari-hari kira-kira apa ya Pak? Kebiasaan saya setiap hari ya tugas kantor aja sih bolak-balik. Seperti itu. Iya. Kira-kira berapa lama Bapak udah pakai kulkas ini Pak? Kurang lebih 2 tahun ya saya pakai. Oh, udah 2 tahun berarti ya Iya. Pak? Udah cukup lama ya berarti. Kalau untuk fitur-fiturnya apa aja sih Pak yang biasa Bapak gunain? Ya, dibandingin dengan yang lama ya, ini udah lumayan lebih komplit dan lebih luas sebetulnya. Jadi merupakan kepuasan juga sih buat kami selaku penggunanya. Oh gitu ya Iya. Pak. Baik, mungkin saya akan masuk ke beberapa pertanyaan nih Pak. Ya, Yang pertama, apa Bapak selalu memanfaatkan semua fitur seperti box kosmetik yang ada pada kulkas ini Pak? ya semua. Oh Semua semuanya. lengkap kita pakai. Baik, selanjutnya dengan penyimpanan yang luas, apakah Bapak selalu memakai ruang yang tersedia pada kulkas ini hingga penuh? Enggak juga, karena jika terlalu penuh, kompresornya itu akan selalu hidup karena suhu ruangannya kan akan meningkat, bukan malah dingin ya. Jadi kita mengatur tempat-tempatnya sesuai dengan kebutuhan kita aja. Oh baik Bapak. Kira-kira berapa lama sih waktu yang diperlukan untuk dapat menunjukkan kembali nih, mendinginkan kembali kulkas ini dari kulkas yang dalam keadaan mati? Oh, misalkan mati lampu gitu Ya, ya. misalkan Oke. mati lampu. Mati lampu kita 10, misalkan mati lampu 1 jam, berarti kan dia harus ada penyegaran ulang lagi nih. Iya betul. Itu kurang lebih setengah jam sampai 40 menit lah, udah mulai dingin lagi. Oh udah mulai dingin lagi. Iya baik. Dengan dimensi yang besar nih, apakah memakan ruang yang cukup banyak nih Pak? Enggak juga, sebetulnya kulkas yang lama pun sama ukurannya, cuma ini nambah tinggi aja. Oh gitu. Iya, jadi nggak makan lebar tempat. Oh baik. Kan yang saya tahu nih kabelnya cukup pendek ya Pak. Betul. Dan apakah itu cukup atau terhitung pendek banget malah ya Pak? Kalau yang saya tahu sih memang agak pendek, cuma kita akhirnya menyesuaikan untuk colokan powernya itu kita sambung. Oh gitu. Iya, tapi nggak masalah. Oh nggak jadi masalah yang Nggak berarti jadi ya Pak? masalah ya. Oke, selanjutnya nih Pak, kira-kira kesegaran makanan di kulkas ini apa tetap terjaga atau? Sangat terjaga ya, karena stabilitas tingkat dinginnya itu atau pembukaannya itu sangat bagus. Oh gitu. Iya. Baik. Kalau untuk dimensi yang besar ini Pak, apakah Bapak merasa terganggu nih? Enggak juga sih, kita bisa ngatur lebih enak malahan dengan fitur furnitur yang lainnya. Sesuai sih Oh. dengan ruangan yang ada di rumah saya tentunya ya. Oh, baik. Selanjutnya desainnya ini termasuk kekinian atau ketinggalan zaman sih Pak menurut Bapak? Kalau menurut saya sih ini udah yang terbaik ya menurut saya dari yang udah pernah saya punya, karena dari stylish dan warna juga kami sangat senang dan sangat menarik. Baik. Dengan bahan kulkas yang sudah tempered glass, apakah ini mudah untuk dibersihkan Pak? Sangat mudah. Sangat mudah ya? Sangat mudah ya. Baik. Lalu apa yang menjadi daya tarik Bapak nih untuk beli produk kulkas ini sih Pak dibanding produk kulkas yang lain? Yang pertama penggunaan listrik ya, power dayanya itu nggak terlalu besar. Lalu cabinnya juga antara lantai 1 dan lantai 2 ya itu luas, jadi banyak yang bisa kita masukkan ke dalamnya. Oh baik.
apakah apa tuh namanya, fitur inverter ini menjadi salah satu pertimbangan Bapak dalam membeli kulkas ini atau enggak juga, Pak? Betul, untuk itu yang mempengaruhi daya dan penggunaan dari kemaksimalan penggunaan dari kulkas ini. Oh, seperti itu. Dengan dimensi yang besar dan cepat dingin, apakah konsumsi daya ini juga terhitung besar atau malah lebih hemat dari kulkas Bapak sebelumnya? Lebih hemat, setahu saya. Oh, malah lebih hemat. Iya, Pak. lebih hemat, Pak. Baik, kalau suara kipas dari freezer kulkas ini, apakah Bapak merasa terganggu atau mengganggu itu, Pak? Dibandingkan dengan yang telah lalu ya, yang lama ya, itu yang lama itu sangat mengganggu ya. Kalau sekarang sampai kita tidur aja itu, walaupun dia kompresornya itu bunyi, itu nggak terlalu bising. Oh, Ya, tetap ada suara, cuma nggak terlalu mengganggu. enggak mengganggu ya, Pak. Oke. Lalu apakah bagian bawah dari kulkas ini tidak terlalu dingin atau malah biasa aja, Pak? Dingin juga. Oh, dingin. Nah, dingin juga, bagus juga. Oke. Kira-kira berapa lama sih daya tahan makanan yang biasa Bapak masukkan ke dalam kulkas ini? Bisa semingguan atau bisa lebih mungkin. Oh, gitu. Karena memang dinginnya itu sangat-sangat ya, Oh, sangat bagus kan. sangat bagus ya berarti, Pak. Lalu berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk mendinginkan sayuran yang terdapat pada kulkas ini, Bapak? Kira-kira Kurang lebih 1 jam ya, 1 jam. Iya. Oh, oke, baik. setengah sampai 2 jam. Oh, iya, baik. Lalu selanjutnya kendala apa yang udah Bapak rasain nih selama memakai produk ini dalam jangka waktu kurang lebih 2 tahun? 2 tahun ya. Kalau kendala sih nggak ada ya kayaknya sampai sekarang, soalnya selama 2 tahun itu belum pernah ada temuan kendala. Oh, alhamdulillah, berarti ya, Pak. Berarti masih Awet awet ya, ya, Pak? iya. Oke, lalu selanjutnya pertanyaan selanjutnya yaitu apakah suara yang ditimbulkan oleh kompresornya itu kulkas ini termasuk berisik? Enggak. Bukan mengganggu ya, berisik. Sangat halus sih. Oh, sangat Menurut halus. saya, iya. Oh, baik. Lalu Sedang. selanjutnya ketika dalam keadaan dari hidup lalu mati, berapa lama sih kulkas ini dapat menjaga dinginnya, Pak, kira-kira? Setengah sampai 1 jam tuh masih dingin. Masih dingin ya, Bahkan Pak? bisa lebih. Oh, bahkan bisa Iya. lebih? Oh, bagus banget ya, Pak. Iya. Berarti. Lalu selanjutnya nih yang terakhir, Pak, dengan ukurannya yang besar dan penyimpanannya yang luas, apakah Bapak merasa terbantu atau malah terganggu nih, Pak? Sangat terbantu. Oh, malah Iya, bisa terbantu kita ya? untuk mengawetkan makanan kan jadi apa ya, lumayan sangat diperlukan gitu. Oh, gitu. Baik, Bapak. Oke. Baik, terima kasih Bapak sudah mau menjawab sedikit dari beberapa pertanyaan saya. Baik. Kurang lebihnya mohon maaf dari saya. Mungkin jika ada salah-salah kata maupun pertanyaan dari saya mohon maaf sekali Bapak. Terima kasih banyak sudah meluangkan waktunya. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.